Witaj, Taś. Nazywam się Paulena i dziś w Kasipsim do Zdroniałych weźmiemy słowo taler. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pierwi rachowele pieniądze na talare. Wiele strzelała za to! Ale 2 talary i łysmyka. Chtołe groś, nime stare, tego sa nie trzymają talare. Za byle co, nikt talara nie dostaje. Twardy taler, ciedes, na kaszebach był to wieselny darenk. Ciej głesce przejeździele na wieseli, a później tincowele z panną młodą, ty ceskele twardy taler na talerz. Przedtem składele rozmaity sportowne siedzbe, jak na przykład te. To jest twardy taler, żeby sobie da nie dowiedza, gdzie wam mieszka. A ti je taler na stolarza, czyli bez toho ma miało łóżko rozwalec. A ti, młody panie, je taler na batuk, żeby swojej białce nodzi zresił cię na bandze zgniły. Na dzysy to jest sygnie. Do uzdrzeni w postępnym dzylykły Kasipści dla dozdrzeniałych. Mia baba, talare w lese. Cijem ja, niech je przeniese. Łejdyj ta płekły, ti łybłedzi babce. Ju niese, talar ci w ciepce.